Halo teman-teman, jumpa lagi bareng Bang Gamavin. Alright, malam ini si bocil ngajakin mainan mesin capit boneka nih guys, tapi ternyata gagal teman-teman. Dan akhirnya si bocil marah-marah guys, karena penasaran. Coba lagi tuh guys, sampai koinnya habis tuh guys. Waduh, bisa bangkrut ini si bapak teman-teman. Ternyata teman-teman, waduh, masih gagal lagi ya teman-teman. Jangan lupa subscribe teman-teman.